Ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, muaj kab mob es lawv muab peb rho tawm hauj lwm ces tsis muaj dab tsi noj ces hnub no nom tswv lawv faib khoom noj khoom haus rau peb. Es lub neej kuj txom nyem txaus tu siab kawg na, tuaj nyob nram no ces txom nyem ces yeej paub tias kab mob los loj ces lawv kuj xa me ntsis khoom noj khoom haus tuaj pub rau peb cov nyob nkaum kab mob txom nyem nyob rau lub sij hawm tam sim no. Yeej tawm tsis tau rooj li na, ces lawv xa tso tom qhov rooj ces yus mam li mus nqa xwb, ces ib tug yeej pom tsis tau ib tug na, yeej hais lus tsis tau. Ces no na kuv qhia rau nej hais tias cov khoom uas lawv xa tuaj ib niam txiv ces yog cov no, cov no muaj ib pob zaub ne, ob lub los yog thaj na, ob lub thaj, muaj dib, ces cov txom nyem yog li tej faib na, muaj ob lab no yog wb ob leeg ces lawv muab ib leeg peb pob mij thiab ib lub taub tuam su, ib lub pog taub no na, qhov no yog mij taws na, no yog ib lub taub, qhov no yog ob lab qe na, ob leeg ces lawv muab ib leeg tsib lub qe, ib leeg tsib lub qe ces hnub no lawv xa tuaj. Qhov no yog ob lab txhuv, lawv muab ib leeg ib lab txhuv li no, me me li no. Ces no tau noj nkaum kab mob lub tsuav no ces txawm me me xwb los yus txom nyem tsis muaj nyiaj yuav ces nom tswv lawv pub ces lam nyob lam noj li no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Lub sij hawm txom nyem kab mob los li no ces leej twg los kuj tsis pom qab hais li cas. Ces lub neej txom nyem kawg na, lawv kuj muab me ntsis coj los noj tiv thaiv kab mob kom dhau no ces kuj ua nom tswv sawv daws tsaug thiab. Ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws nej ho pom los nej ho tau hlub peb thiab. Lub sij hawm kab mob li no tsis pom qab ua li cas, nyob li no ua dag ua zog tuaj nyob noj li no xwb txom nyem kawg nkaus na. Ces yeej tsis muaj noj tsis muaj haus li lawm. Muaj kab mob thiab ces nyiaj txiag los kuj tag, lawv kaw tab laj tag thiab ces nom tswv lawv kuj tsis pub tawm tom ntej lawm thiab. Ces peb kuj nyob hauv hoob no ua noj ua haus, tsis muaj noj tsis muaj haus ces nom tswv lawv kuj, hnub no lawv kuj xa me ntsis li no tuaj wb ib niam txiv tau me me li no na. Tab sis yus txom nyem ces txawm li cas los lam noj, tuav tshaib kom dhau tus kab mob no muaj dab tsi los mam li xam tom qab xwb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Qhia rau nej paub li ntawd. Kuv tus niam tsev wb ces yeej tsis tshua dab tsi li na. Qhov tiag ces wb tshuav me ntsis txhuv xwb os, tshuav me ntsis txhuv muaj li tsib rau kis lus txhuv xwb ces kuj tsis muab tso rau nej saib. Tej khoom noj khoom haus ces yeej tag rau lawv xa tuaj no na. Noj cov no tag mas yog lawv xa tuaj lawv tsis xa tuaj thiab mas tus kab mob no yog lub ntev mas kuj yog ib qho nyuaj rau yus thiab ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws. Ces nyob ntawm no kuj yog qhov txom nyem tshaj plaws na. Tsis pom qab hais li cas lawm ib zaug no ces thov kom nej sawv daws los ho ceev faj nej tus kheej thiab, peb los ho ceev faj peb tiv thaiv tus kab mob no kom txhob raug rau peb haiv Hmoob. Kom sawv daws noj qab nyob zoo, ntsib nej ua li xwb. Thov tsis ntuj Yawm Saub foom koob foom hmoov rau peb sawv daws kom txhob raug tus kab mob no mas ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nyob zoo nej sawv daws na mog.